Hello my friends, today we're gonna learn 5 new words. Let's get started. لما بنعبر إنه معيار فلاني ممكن يتوقع البروجنوسيس، يتوقع الإنذار، أو الاختلاط الفلاني متوقع، نستعمل كلمة predict. المثال الأول: although it is difficult to predict prognosis in those patients due to limited information. معناها إنه من الصعب توقع الإنذار عن هؤلاء المرضى لعدم كفاية المعلومات. It turns out you're a hard man to predict. بس كلمة predict هي يتوقع، مرادف إلى كلمة expect أو كلمة تانية كتير حلوة anticipate. Arrhythmia should be anticipated in patients with hypokalemia. اضطرابات النظام متوقعة عند مرضى نقص البوتاسيوم. Waiting in what you anticipated would be our comfort. لما بنعبر على أن المرض الفلاني له تظاهرات مثلا عصبية أو تظاهرات خارج هضمية، نستعمل كلمة manifestations. VTE is one of the most common extraintestinal manifestations of IBD, inflammatory bowel disease. VTE هي veno thromboembolic، الخثار الوريدي، هو من التظاهرات الشائعة. IBD يعني Crohn's disease أو ulcerative colitis. طبعا manifestations تظاهرات، طبعا بتفرق كتير عن المظاهرات اللي بتصير بالشوارع. مظاهرات بنستعمل كلمة protest يعني احتجاجات. تمام؟ Guillain-Barré has no external physical manifestations. Everything has some external physical manifestations. Nephrogenic diabetes insipidus could be one of the manifestations of severe hypokalemia. البلية التافهة nephrogenic diabetes insipidus قد تكون من تظاهرات نقص البوتاسيوم. حقيقة diabetes insipidus الكلوية ممكن تكون نتيجة لنقص البوتاسيوم أحيانا، أو فرط الكالسيوم، أو المعالجة أو بسمية الليثيوم. الليثيوم شو كنا نستعمله؟ كنا نستعمله بعلاج البايبولر disorder، من الاضطرابات النفسية اللي بيصير فيه نوب مانيا، هوس، ونوب ديبريشن، تصرفات طائشة، تهور. صح؟ كنا نعطيه ليثيوم. إذا لسه بتخلط بحفظه، ليثيوم نعطيه لهذا الشاب المتهور ليركز. ليثيوم بيخليه مثل الليث بيرجع راكز. لما بتعبر على أنه في مرضين متشابهين أحيانا، لكن اللي مميز بيناتهم، اللي بيفرق بيناتهم المعيار الفلاني أو الإجراء الفلاني التشخيصي. distinguish يميز. Biopsy is the most important method to distinguish benign from malignant lesions. So distinguish الخزعة بتميز بين الآفات السليمة والخبيثة. But I guess when one's young, it seems very easy to distinguish between right and wrong. Bloody diarrhea and abdominal discomfort are typical symptoms of IBD. Endoscopy may help distinguish ulcerative colitis from Crohn's disease. معناتها الإسهال والألم البطني من الأعراض النموذجية للآي بي دي، لكن التنظير ممكن يميز بين الالتهاب الكروني التقرحي وداء كرون. فكلمة distinguish. You see, John, what distinguishes you? ملاحظة صغيرة على الهامش على كلمة discomfort. في كلمة مريح شائعة جدا، وكثير من الناس تلفظها comfortable. حقيقة ما هيك، هي comfortable. يعني comf لحال، يمكن ما رح تصدقني، هالمقطع يصير بالعكس. comfortable والتي بتشبه الدي، فبصير comfortable. It's more comfortable for you to label me insane. It's very comfortable. لما بتعبر على أنه عرض فلاني ممكن يخلي مرض فلاني يشبه داء آخر، فكنستعمل كلمة mimic.
For example, muscle weakness in hypokalemia may mimic Guillain-Barré syndrome. الضعف العضلي عند مدى نقص البوتاسيوم قد يشابه Guillain-Barré syndrome. فميميك. She was a brilliant mimic. The development of chest pain from an esophageal cause can mimic chest pain from cardiac disease. الألم الصدري الناتج عن الأمراض المري قد يشابه الألم الصدري القلبي. فميميك. فينا مرادف ممكن نستعمله resemble، بس ميميك شائع جدا. I've been scanning literature. Very interesting study in Sweden. Apparently Giovannini's patients mimic whoever they think's in charge. أحيانا لما بنعبر على أنه عامل الخطر الفلاني ممكن يؤهب لكانسر أو لكاردياك ديزيز نستعمل كلمة predispose. We should obtain a history of the factors that predispose them to aspiration-like seizures. معناها إنه لازم نحصل معلومات من القصة عن العوامل اللي تؤهب للاستنشاق مثل السيجرز، مثل الاختلاجات. عم يحكي عن خراجات الرئة. طبعا هون عم يحكي على اللانج ابسس وإنه في عوامل بتأهب للاسبيريشن منها سيجرز. Lady Aaron and I have known each other since we were children. She has always been positively predisposed toward me. ملاحظة صغيرة على الهامش على كلمة سيز. الفعل سيز من كلمة سيجر ينتهز الفرصة. كلمة كتير حلوة. Seize the opportunity. Seize the opportunity. ينتهز الفرصة. This is my moment. Seize the opportunity. Neutropenic patients are predisposed to the development of invasive fungal infections. المرضى اللي عندهم نيتروبينيا نقص العضلات مؤهبين للانتانات الفطرية. predisposed مؤهب. Well, in recent studies have shown that certain people are genetically predisposed to gaining weight. هاي خلاصة كلمات اليوم. predict يتوقع، يتنبأ، manifestations تظاهرات، distinguish يميز يفرق، mimic يماثل يقلد، predispose يؤهب. And that's for today. See you next time.